Okay. Happy Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Blow. Blow the cake. Blow, pare. Short pa nga. Ikaw blow kay Senyor. Si Junior isa. Si Junior. Si Junior. Bakit? Sa mama mo. Si mama mo. Buhay pa rin. Ama. Okay. Di ba tanan sa kantin na? Sa dami sa sakyan na. Picture pa. Picture na. Ikaw na kapatlo. Para pala pa. Hindi na ka na. Ano ko yung cake?